Julaibib, ngarannya aja aneh. Julaibib. Julaibib ini pian jaka kita di Banjar nih, ya Allah, hidup sara besantok, awak hirang, berduit kadede, keturunan kada jelas. Nya kada tahu Julaibib itu siapa, abahnya kada tahu, keturunan kada jelas, terkenal kada jua. Jakanya awak hirang, bungas kada tapi viral, tuh masih mending, orang tahu kan. Ada nih kada terkenal kada, maka hirang, berduit kada, lengkap, penderitaan tuh lengkap bener, lengkap. Pokoknya Julaibib ini terpojokkan. Bahkan di antara orang-orang ada yang kada tahu lawan Julaibib. Tahu lah jurang lawan si Anok, dia tahu aja. Saking kada terkenalnya kayak itu nah. Tapi Julaibib ini berisi cinta yang sangat kuat kepada Nabi Muhammad, luar biasa kuatnya. Nah, suatu saat Rasulullah ini baparak lawan Julaibib. Julaibib, ya Nabi pun, ikam kada hendak kawin kah? Nabi ini bertakon, ikam kada hendak kawin kah? Jadi jar Julaibib menjawab, kada wani bemimpi Rasulullah kawin. Sadar diri aja awak nang kayak ini nih. Berduit kada, maka hirang orang wadah kita, hirang lagi Julaibib. Bahasa kasarnya hirang lutong. Julaibib tuh kayak itu, gigi jenong putih mempilang. Sadar diri aja Rasulullah kayaknya kada depang orang ngahandak lon ulun nek. Jadi jar Nabi, ku cariakan kah? Aku cariakan nah. Jar Julaibib mumpian hakon hak. Mun ada juga ya, saking kada percayanya Julaibib ini lawan diri sendiri nih. Kada mungkin nang kayak aku nih payo di Julaibib kayak itu kan. Itulah Rasulullah nih ke sebuah rumah. Rumah ini tokoh benua nih, tokoh benua. Ya, jaka ibarat kita wah ini anak calon gubernur. Anggap aja kayak itulah, atau anak calon bupati atau wali kota. Tokoh di benua. Jadi jar Nabi, aku hari ini datang hendak melamar anak ikam. Nabi tahu pada nang si tokoh ini bisi anak bibinian. Tapi riwayatnya disebut anak si tokoh ini pembungasnya saat itu. Pembungasnya saat itu. Itu nanti didatangi Nabi. Antara bumi dan langit pian. Aku aja Nabi datang hendak melamar anak ikam. Abahnya nih ngaran Nabi nan datang, langsung gembira. Alhamdulillah ya Rasulullah, kedatangan pian ke rumah kami akan memadamkan kegelapan di rumah kami. Himung bener ulun berdatang wan anak ulun, pian berdatang wan anak ulun. Ya Nabi. Kada ya Nabi. Lain aku. Bah, ulun kira pian aja nama datang lain ya Nabi. Mbah bang siapa nampian cariakan? Julaibib. Mau mendengar Julaibib, abahnya langsung model kayak takajun kayak itu nah. Asalnya mingrai muhane, bahasa kami di Kalua mingrai. Umanya langsung menyahote mulai di dapur. Maaf Rasulullah, kami bukan kada paasian lawan pian. Amun nang berdatang pian datang akan Julaibib, maaf aja bakal hidup dahulu. Sudah usianya hirang, berduit kada, napa-napa kada. Nya bibinian tuh bila sangit kayak gak? Nya mahina bila sangit kalau kayak itu bibinian tuh dasar muntongnya kayak itu bibinian. Makanya pian jangan coba-coba bakal hewan bibinian. Jangan coba-coba bakal bibinian tuh bilanya sakata kita berucap 100 kata nya menjawab. Mendengar si anaknya nang pembungasnya tadi. Bah, siapa gerang nang berdatang to? Rasulullah nakai nang didatangakan geser ulun tuh siapa? Julaibib. Kalau itu datang dari lisannya Nabi Muhammad itu datang permintaan dari lisannya dan Nabi Muhammad bahai, ulun siap jadi bini Julaibib. Ayo bayangkan pian anak si sugih ini abahnya ala kadar aja. Kada hendak anak nang bungas kawin warna jelek kayak itu. Antara bumi wan langit pian, antara bumi wan langit.
jaka ibarat tolah anak sidin dikawinakan wan ulun masih mending kan wan kakaya ulun ini kan 11-12 wan Rapi Ahmad lah ulun kada baparagah kada orang maulah akan pantun jadi orangnya waktu tatamu ulun nih kusangka aja hari kiamat sekalinya hari libur kusangka aja Rapi Ahmad sekalinya guru ya nur berarti kan ada mahiri pun Rapi Ahmad kan itu jauh banyak abahnya mon ikam ka itu yang kami kada kau 4 bapandir artinya ikam masya Allah benar jadi anak akhirnya Julaibib mempersiapkan diri untuk berdatang kana min ni'matin faminallah bismillahi ma Allah la hawla wa la quwwata illa billah alhamdulillah thumma alhamdulillahilladzi syarrafana wa syarrafa syahra rabi'il awwali bimawlidin nabiyyi Muhammad ibn Abdillah wassalatu wassalamu ala سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم لقاء الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif serta para tuan-tuan guru, para alim ulama, para asatidah, pemuka-pemuka masyarakat yang kita muliakan, hadirin hadirat sekalian, jamaah perayaan Maulid baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mudah-mudahan semuanya diliputi rahmatnya Allah dan semuanya diperhatikan oleh Nabi Muhammad dan semuanya nantinya di akhirat berkenan Rasulullah memberikan syafaat kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Nah, malam hari ini alhamdulillah kita berkumpulan di sini ingin merayakan maulidnya Nabi. Merayakan hari kelahiran sosok insan yang sangat mulia, sosok insan yang tidak akan pernah ada tandingannya. Di antara kewajiban kita sebagai orang Islam, itu disebutkan oleh sebahagian ulama, wajib bagi orang Islam itu meyakini, mengiktikadkan di dalam hatinya bahwa Allah menciptakan Nabi Muhammad itu dengan sebaik-baik bentuk, dan bentuk itu tidak akan pernah ada tandingannya mulai sejak zaman dulu sampai kapanpun. Kada ada nama nandingi. Wajib bagi kita meyakini. Jadi kalau ada orang bertakun siapa manusia yang paling tampan dari zaman Nabi Adam sampai hari kiamat, jawabannya cuma Nabi Muhammad. Kalau ada orang nambah takun siapa manusia yang suaranya paling merdu dari zaman Nabi Adam sampai hari kiamat, jawabannya cuma Nabi Muhammad. Kalau ada orang nambah takun siapa manusia yang paling pintar, paling jenius mulai sejak zaman Nabi Adam sampai hari kiamat, jawabannya cuma Nabi Muhammad. Itu wajib diyakini di dalam hati kita, kaum muslimin. Bergembiralah wahai kaum muslimin, karena kita memiliki Nabi yang super lengkap kesempurnaannya. Lengkap bujur Rasulullah ini. Sampai-sampai orang hendak mensifati Nabi Muhammad itu sampai kada kawa berkata-kata lagi. Sampai Habib Ali menulis dalam Maulid Simtud Durar beliau, yafnaz zamanu wa fihi ma lam yusofi. Habis waktu untuk mensifati Nabi Muhammad, ya kada kawa, karena saking banyaknya yang harus diungkapkan tentang Nabi Muhammad.
syukur benar kita beisi Nabi Muhammad, untung benar kita beisi Nabi Muhammad. Maka wajar benar apabila datang bulan kelahiran Nabi kita merayakan. Ujar guru kami, yang paling pantas sebutannya untuk maulid ini bukan peringatan, tapi perayaan. Itu yang paling pantas, kata beliau. Walaupun banyak orang menyebut peringatan maulid artinya mengingat kejadian maulid Nabi Muhammad, bagus, tapi jar guru kami lebih bagus lagi kita sebagai umat ini mengatakan perayaan maulid, karena kelahiran Nabi Muhammad itu adalah melebihi daripada hari raya. Kelahiran Nabi Muhammad ini membawa perubahan. Kelahiran Nabi Muhammad ini membuat alam yang gelap jadi terang benderang, alam yang biadab menjadi beradab, alam yang kurang ajar jadi terpelajar. Maka sangat pantas sebutannya itu adalah perayaan maulid Nabi. Alhamdulillah malam hari ini kita ikut merayakan maulidnya Nabi SAW, dan ini kita jadikan momentum diantaranya satu untuk memupuk kembali rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad. Wasilah perayaan maulid ini untuk memupuk rasa cinta. Kalau orang tuh mana kuning kita, ikam cintalah lawan Nabi Muhammad. Jawabannya memang cinta, pasti dimuntung. Dimuntung pasti cinta. Tapi kan cinta itu kadang-kadang dimuntung. Bahasa cinta itu bahasa hati yang diekspresikan melewati perkataan dan dibuktikan dengan perbuatan. Itu cinta. Kada cukup cinta tuh dimuntung wara, tapi hati na ianya. Mungkin bila ada orang bertakon, cintalah ikam lawan Nabi Muhammad, kita pasti serentak menjawab cinta. Tapi tanda-tanda cinta tuh mungkin bisa kada ada dalam hati kita, atau mungkin kita jauh dari kata layak untuk mengaku cinta. Seperti sebahagian pepatah menyebutkan alamatul hubbi asyauq, tanda cinta itu adalah rindu. Kita mengaku cinta lawan Nabi Muhammad, pernah kada rindu dengan Nabi Muhammad? Pernah kada kita merasakan sebuah kerinduan yang luar biasa, ingin melihat Nabi Muhammad, ingin berjumpa Nabi Muhammad, walau fir ru'ya, walaupun hanya di dalam mimpi. Rancak kita mendengar syair basyir muhibbak, basyir muhibban walau biru'ya, berikan kabar gembira kepada orang yang sedang mencintai dengan melihat di dalam mimpi. Ada kada dalam hati kita pernah rasa rindu kepada Nabi Muhammad? Kalau kada ada rindu, berarti cinta kita tuh surut benar, cicintaan. Coba ulun hendak membuka pikiran kita berataan. Kayaknya kita nih berataan pernah jatuh cinta. Kayaknya pernah kada jatuh cinta? Rancak guru aja. Rancak itu berarti banyak biniannya. Kita jatuh cinta, kalau orang tuh bujur-bujur kita cintai, pasti ada kerinduan hendak berdapat lawan inya, hendak batamuan lawan inya, kangen, rindu, rasa kada sanggup jauh lawan inya. Kan itu bukti. Nah, sekarang kembalikan kepada diri kita dengan Nabi Muhammad. Kalau belum ada rindu di dalam hati kepada Nabi Muhammad, berarti kita masih jauh dari kata cinta. Belum lagi bukti yang lain. Bukti-bukti yang lain belum. Seperti misalnya orang cinta itu ayyaktara kalama habibihi ala kalami ghairih. Ia lebih memilih perkataan kekasihnya dibanding perkataan orang lain. Kalau kita cinta kepada Nabi Muhammad, apa yang dipadahkan oleh Nabi Muhammad, berarti kita nurut dengan Nabi Muhammad. Contoh misalnya, Nabi melarang guring imbah sembahyang subuh. Ujar Nabi, as-subhatu tumna'ur rizqa. Ada riwayat lain, naumus subhati yumna'ur rizqa. Guring imbah sembahyang subuh itu menegah rajaki. Bahasa orang bahari, rajaki dipatok hayam. Bahasa kasarnya, mun orang guring imbah sembahyang subuh, panyialat, kada panduitan, kada parajakian.
karena guring itu nang menegahnya, nang menyambat ini Nabi Muhammad. Nah kemudian bertentangan dengan nafsu kita. Kita nih hendak embah tuntong sembahyang subuh tuh guring karena nyaman, besim pudel kayak hundang tasingkalok, nyaman. Kalau kita cinta kepada Nabi Muhammad, nafsu kita tuh kita korbankan. Oke, aku hendak guring, tapi Nabi kan melarang. Aku cinta kepada Nabi Muhammad, aku kada hakon, artinya menyalahi pamandiran kekasihku. Kayak itu orang. Kalau kita hendak menambah-nambah artinya kekuatan keyakinan kita supaya kita kawa meninggalkan guring imbas sembahyang subuh, coba kita batakon lawan dokter, bagus kada guring imbas sembahyang subuh tuh untuk kesehatan? Ternyata penelitian dokter menyebutkan orang nang guring imbas sembahyang subuh itu memicu penyakit diabetes. Tahu aja dokter, enggak ada percaya. Kita bangun guring, awak kita nih disuruh Tuhan bergerak. Langsung kita bersigar-sigar mengambil air wudhu, apalagi bagus lagi mandi sebelum subuh. Lalu kita sembahyang subuh, awak kita bergerak. Tahu-tahu imbah bergerak besimpudal pulang. Baterainya mati. Suaranya setel biasa. Kayak tadi setelah tadi. Mana suara? Cek. Ada lagi pendapat dokter, ujar si dokter menyebutkan guring imbas sembahyang subuh itu memicu penyakit jantung. Rancak kena serangan jantung itu disebabkan oleh guring imbas sembahyang subuh. Kan cocok aja loh Nabi memadahi. Nabi memadahi itu bahasa umumnya dia guring imbas sembahyang subuh dan ada karajakian. Ada karajakian tambah kada karajakian menang lain ditoleki oleh dokter penyakitan pula. Mana ada duit hamjurian pula. Sakit pada ayam ini Rasulullah kan. Jadi mau kita cinta lawan Rasulullah, pilih pandir sidin, tinggalkan pandir orang lain. Nah termasuk nang ulun ini masih bingung. Ini ulun nang bingung lah mau biar kesakian Ini ulun nang bingung, ulun bingung. Ceng. Anu pang lagi, kalau banyak beras, anu akan segera maheng. Ceng. Nah kayak mikrofon syuting tadi Pak. Ceng. Ada lagi sebuting pandir Nabi itu ada sebuting. Ujar Nabi, al-ghanamu barakatun. Kambing itu berberkat. Nabi menyambat kambing berberkat. Ini hadis Nabi loh ini. Kambing itu berberkat. Setiap sesuatu yang berberkat itu membawa untung. Bawa untung itu. Setiap sesuatu yang berberkat itu membawa untung. Al-ghanam barakatun Nabi. Kambing berberkat. Berarti kambing itu membawa untung. Diharago berberkat, imbah itu berarti dimakan bang berberkat juga. Nah ulun ini masih bingung, kok kenapa bila orang makan kambing bisa kena darah tinggi? Nah ini nang bingungnya. Kira-kira nang salah nih siapa? Mungkin apa nang memasaknya nang salah. Mungkin orang-orang di Arab sana lo kambing makanan aja. Ada kita bila makan kambing langsung darah benaik 200/170. Terkisah tuh bang. Ada orang-orang di sana makan kambing sehat, afiat, masya Allah. Apa cara memasaknya kah kita nih nak ada bujur yuk?
Makanya aja Nabi al-ghanam barakatun, kambing itu berberkat. Berarti mungkin kita harus mengoreksi, harus mencek, mengevaluasi di mana salahnya kita memasaki kambing. Berarti harus belajar dengan nang ahli ma'anu kambing. Harus belajar tak? Salah satu nih penyebab makanan itu berpenyakit, salah satunya karena uyahnya dimasak. Uyah tuh kada boleh dimasak. Sebenarnya kayak itu, uyah tuh kada boleh dimasak. Tapi orang-orang kita, apalagi binian wadah kita, semuaan uyah tuh pasti dimasak. Bila menggangan, uyahnya dibuat dalam gangan. Haro. Itu loh kita. Apa-apa aja kita kayak itu. Padahal uyah itu tuh kada boleh dimasak. Uyah tuh harus mentah. Jadi mun kita memasaki kuah, jangan diuyahi. Haro aja kuah tuh sampai masak. Sudah masak, kita hendak makan, hanya diuyahi. Makanya orang yang faham dengan ilmu makanan, uyah tuh bandak di meja. Uyah tuh bandak di meja. Bila asa hendak diuyahi, tumpahi uyah. Asa kada hendak, kada usah. Yang penting makanan tuh kada bauyah. Makanya di Arab tuh makanan hambar-hambar. Orang ada bauyah. Baya kita tolakan umroh, mau hambarnya. Orang dasar kayak itu, orang kada mau memasak uyah. Uyahnya betul orang badudi asa hambar diuyahe. Kayak itu. Coba kita belajar berubah. Jadi hidup tuh kada berpenyakitan. Jadi nang salah nih kita juga lah. Nang salah nih kita juga. Rasulullah tuh memberikan cara hidup tuh nang terbaik sudah. Tapi kita nang menyalah kayak itu lah. Kada memakai pandiran Nabi. Nah ini tanda orang cinta. Ada lagi tanda orang cinta itu wa yakhtara mujalasata habibih ala mujalasati ghairi. Ia lebih memilih sekedudukan dengan kekasihnya ketimbang sekedudukan dengan orang lain. Di mana ada kekasihnya, di situ inya berduduk. Inya kada hakon mau umpati orang lain. Kalau toh kita ternyata cinta kepada Nabi Muhammad, berarti kita katuju duduk di mana tempat yang direstui oleh Nabi Muhammad. Ada orang bermajlisan, itu majelis direstui oleh Nabi Muhammad. Idza marartum biriyadil jannati farta'u ya Nabi. Mun ikam lewat taman sorga, mampirlah, singgahlah. Apa ini maksud taman sorga? Ujar para sahabat, Nabi menjawab, hilakul dzikir, halaqah dzikir, perkumpulan orang berzikir. Di dalamnya ada zikir, ada pujian kepada Nabi, ada baca Quran, ada sholawat. Itu termasuk taman sorga yang ada di dunia. Ini majelis yang diketujui oleh Nabi Muhammad. Termasuk majelis maulid seperti ini. Di dalam orang merayakan maulid ada silaturahmi. Di dalam orang merayakan maulid ada perkumpulan mendengarkan sejarah hidup Nabi. Dalam perayaan maulid ada mendengarkan Al-Quran, ada mendengarkan tausiah, ada pembacaan doa. Semuanya baik. Dan ini majelis yang direstui oleh Nabi Muhammad. Maka kalau toh peringatan maulid tapa imbai lawan orkesan, orkes, karaokean, orang betandik, bejugit, beigal, macam-macam bahasanya. Bahasa Banjarnya unik. Bejugit, beigal, beigal. Banyak bahasa Banjarnya luar biasa ya. Kayak anu tuh banyak rabah, kita rabah tuh banyak mana bahasanya. Bila rabah ke belakang ngarannya apa? Tajungkak. Bila rabah ke muka tasirungkop. Bilanya tasipak batu di jalan tagugor rabah tajarongkop. Rabah kahiga. Kenapa? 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 Udah dengar aku nah. Pokoknya bahasa rabah tuh banyak loh kok. Ada nanta jurambe, ada tajarongkop, ada tatilantang, ada tadingsir, tagulincir. Banyaklah bahasa Indonesianya sebutin jatuh. Bahasa Banjarnya banyak benar. Mun bahasa Indonesia kamuka karabahnya ke belakang kah? Tatapai jatuh. Nah, jadi wahin.
Ada bahasa Banjar nih kaya bener dengan bahasa, karena banyak bisi bahasa, alhamdulillah ta. Nah, ada orang bakorokian, baigal, bejugit, ada orang pemajelis maulid. Kalau orang cinta kepada Nabi Muhammad, ya inya hadir maulid. Ada anak mahadiri bawa orkesan gitu, karena cintanya inya kepada Nabi Muhammad. Kayak itu orang cinta. Nah, kayak itu tuh orang cinta. Berbicara masalah cinta, ulun ingin bercerita. Ada satu sahabat Nabi. Ini cukup bagus untuk kita renungkan sebagai bahan untuk memupuk rasa cinta kita kepada Nabi. Semua sahabat Nabi itu cintanya luar biasa kepada Nabi. Semuanya. Tapi di antara sahabat itu ragamnya bermacam-macam. Ada sahabat tuh orangnya nang santun, santai, ramah tamah. Ada yang sibuk berusaha, ada yang miliarder, hartawan orangnya, macam-macam potongan. Sahabat Nabi ini macam-macam. Nah, di antara sahabat Nabi itu ada yang disebut Ahlus Suffah. Kalau kita ke Masjid Nabawi, kita hendak masuk ke Raudhah, biasanya kita melewati pintu. Di pintu tersebut imbah kita lewat ada model papanggungan di belakang makomnya Nabi. Nah, itu disebut Ahlus Suffah, tempat Ahlus Suffah. Sayyidu Ahli Suffah Abu Hurairah. Pimpinannya Ahlus Suffah itu Abu Hurairah. Ahlus Suffah ini bagawi kada, napa-napa kada, dia bisa usaha. Bila Nabi makan umpat makan, Nabi puasa umpat puasa. Kada ada napa-napa buatnya nih. Cuma istimewanya Ahlus Suffah banyak meriwayatkan hadis karena sarantang saruntung lawan Nabi. Nah, di antara mereka itu ada satu sahabat yang sangat-sangat dipojokkan oleh orang lain, istilah kita. Siapa namanya? Julaibib. Ngarannya aja aneh. Julaibib. Julaibib ini pian jaka kita di Banjar nih, ya Allah, hidup sara besantok. Awak hirang. Baduit kadada, keturunan kada jelas. Nya kada tahu Julaibib itu siapa, abahnya kada tahu. Keturunan kada jelas. Terkenal kada jua. Jakanya awak hirang, bungas kada tapi viral. Itu masih mending. Orang tahu kan? Ada nih kada. Terkenal kada, maka hirang, baduit kada. Lengkap. Penderitaan tuh lengkap benar. Lengkap, pokoknya Julaibib ini terpojokkan. Bahkan di antara orang-orang ada yang kada tahu lawan Julaibib. Tahu lah jurang lawan si Anok, dia tahu aja. Saking kada terkenalnya kayak itu nah. Tapi Julaibib ini besi cinta yang sangat kuat kepada Nabi Muhammad. Luar biasa kuatnya. Nah, suatu saat Rasulullah ini baparak lawan Julaibib. Julaibib, ya Nabi pun ikam kada hendak kawin kah? Nabi ini bertakon, ikam kada hendak kawin kah? Jadi Julaibib menjawab, kada wani bamimpi Rasulullah kawin. Sadar diri aja awak nang kayak ini nih. Baduit kada, maka hirang orang wadah kita, hirang lagi Julaibib. Bahasa kasarnya hirang lutong. Julaibib tuh kayak itu. Gigi jangan putih mampilak. Sadar diri aja Rasulullah kayaknya kada depang orang nah hendak lon-lon nek. Jadi jar Nabi, ku cariakan kah? Aku cariakan nah. Jar Julaibib mumpian hakon hak. Mun ada jiwanya saking kada percayanya Julaibib ini lawan diri sendiri nih. Kada mungkin nang kayak aku nih payo di Julaibib kayak itu kan. Jangan nang kayak Sayyidina Utsman ka orangnya nyata payo tarus. Maka bungas, alim, pemalu orangnya sugih pulang tu payo tarus babayan nang artinya berucap yuha jebiniannya. Ya Pak. Bapak yuha aja lagi. Tapi ini sarba santok. Keturunan kada jelas. Awak hirang, berduit kadada, terkenal kada. Saraba santok aja Nabi, aku cariakan.
Itulah Rasulullah ini ke sebuah rumah. Rumah ini tokoh benua nih, tokoh benua. Ya, jaka ibarat kita wah ini anak calon gubernur, anggap aja kayak itulah, atau anak calon bupati atau wali kota. Tokoh di benua. Jadi jar Nabi, aku hari ini datang hendak melamar anak ikam. Nabi tahu pada nang si tokoh ini bisi anak bibinian, tapi riwayatnya disebut anak si tokoh ini pembungasnya saat itu. Pembungasnya saat itu nanti didatangi Nabi antara bumi dan langit pian. Aku aja Nabi datang hendak melamar anak ikam. Abahnya nih ngaran Nabi nan datang langsung gembira. Alhamdulillah ya Rasulullah, kedatangan pian ke rumah kami akan memadamkan kegelapan di rumah kami. Himung benar ulun berdatang wan anak ulun, pian berdatang wan anak ulun. Ya Nabi. Kada ya Nabi. Lain aku. Bah, ulun kira pian ya nama datang. Lain ya Nabi. Bah bang siapa? Nampian cariakan Julaibib. Mau mendengar Julaibib, abahnya langsung model kayak takjub gitu nah. Asalnya mingrai muhane, bahasa kami di Kalua mingrai itu kayak bahagia yang berbunga-bunga muhata nah. Benda Julaibib langsung caget abahnya, umanya langsung menyahote mulai di dapur. Maaf Rasulullah, kami bukan kada pasian lawan pian. Amun nang berdatang pian datang akan Julaibib, maaf aja bakal hibur dulu. Sudah lusianya hirang, berduit kada, napa-napa kada. Nya bibinian tuh bila sangit kayak gak? Nya mahina bila sangit itu kayak itu bibinian tuh, dasar muntungnya kayak itu bibinian. Makanya pian jangan coba-coba bakal hewan bibinian. Jangan coba-coba bakal bibinian tuh bilanya sakata kita berucap 100 kata nya menjawab. Karena kata-kata bibinian itu berisi prajurit nang kayak tentara atau nah serang aja bejurut keluaran itu bibinian. Makanya cara ampuh menghadapi bibinian itu baranai diam aja. Selama itu tidak terlalu besar masalahnya, diam. Kalau nya ganal hanya kita berpandir, tapi jangan banyak pandir juga. Itu nang pentingnya aja. Bemamai bini ini misalnya, bemamai dengarkan aja, dengarkan. Karena bila sudah ujungnya hanya kita kencangi. Adakah lagi yang disampaikan? Habis dah dinyampin ya, kita tutup. Itu ya sudah, tutup ya lagi. Nah, duit Soekarno Hatta 10 lembar pasar rekam tolak nggih. Tapi kada semuaan bang bibinian kayak itu ada tuh kisah aja bang. Jangan banyak pandir wan binian nih lah. Binian nih pian wani mendebat, wani mahwal. Makanya di Quran itu adalah surah Al-Mujadalah. Sebahagian ahli tafsir menyambat bukan mujadalah tapi mujadilah, surah wanita pendebat. Itu kisahnya bibini mendebat Nabi Muhammad. Siapa nang wani menginterogasi Nabi Muhammad? Bibinian lakian dan waninya orang ibah melihat Nabi berendai, bah melihat Nabi tertunduk, ada binian di hadapan Nabi. Itu Nabi itu pak, Nabi apalagi tuan guru, apalagi tuan guru pun gak ada tahu di guru mamainya. Ini binian tuh kelakuan sama tuh di media sosial, kada tahu tuan guru sambatinya. Siapa pelakunya? Binian. Paling banyak binian. Muar bener. Tahu orang mana kan? Kadang-kadang mendengar ceramah guru itu salah paham. Karena ditatak-tatak, maksudnya dikambang-kambangkan sorangan. Ngarannya TikTok tepian berbahaya. Lain kayak di YouTube nih. YouTube nih masih santai. Komen-komennya masih santai. Coba di TikTok itu tuh terbuka lebar, orang ada bahasa sambat macam-macam. Siapa biang keroknya tukang api orang minian. Banyak benar dosa bantuan guru. Karena di akhirat nyaman aja, gurunya sabar aja. Jadi di akhirat kena bila gurunya sudah di pengadilan Allah, nah aja guru tarimaan, betarimaan, doi.
betarimaan pahala. Sini ya gurunya. Asa sabar, asa sabar. Dak kawa malawan ni binian pian. Nya bedanya sangit muntungnya tuh ada kisah Ini badannya aja kita. Tapi di sini enggak ada, Bang. Di sini ada. Jauh sana. Di sini ada. Nang di alam subalah sana beda. Jadi jar umanya nang bibinian nang bungas nih tadi. Ampun Julaibib Rasulullah kami bakal lahi bedahulu kan hendak pokoknya mendengar si anaknya nang pembungasnya tadi. Siapa gerang nang berdatang to? Rasulullah nang didatangakan gesan ulun tuh siapa? Julaibib. Kalau itu datang dari lisannya Nabi Muhammad itu datang permintaan dari lisannya Nabi Muhammad ulun siap jadi bini Julaibib. Ayo bayangkan pian anak si sugih nih abahnya ala kadar aja kada hendak anak nang bungas kawin warna jelek kayak itu antara bumi wan langit pian antara bumi wan langit. Ya kayak ibarat tolah anak sidin dikawinakan wan ulun masih mending kan kakaya ulun ini kan 11-12 wan Rapi Ahmad alah ulun kada baparagah kada orang maulah akan pantun jadi orangnya waktu tatamu ulun nih kusangka aja hari kiamat sekalinya hari libur kusangka aja Rapi Ahmad sekalinya guru ya Nur berarti kan ada mahiri pun Nabi Ahmad kan itu aku narusakan pantun orang aja lah ada bongah ada ya ibarat dikawinakan wan ulun masih mending ibaratnya 11-12 misalnya atau 11-15 kada apa masih mending ini bumi lawan langit aduh Julaibibnya bumi biniannya langit ya Allah tapi jar biniannya ulun cinta lawan Nabi Muhammad apa nang diminta Nabi Muhammad ulun siap menggawinya. Julaibib nang didatangkan siap biniannya menerima. Nah jawabannya abahnya mon ikam ka itu yang kami kada kawa empat bepandir artinya ikam masya Allah benar jadi anak. Akhirnya Julaibib mempersiapkan diri untuk berdatang. Woi yo biar Julaibib asa ta mimpi napa kayak itu tak hirang keturunan kada jelas berduit kada terkenal kada dapat bini bungasnya minta ampun asa kada berjejak di aspal lagi. Julaibib akhirnya berdatang pian berdatang langsung dinikahkan disaksikan oleh Rasulullah dan para sahabat pernikahan yang sangat barokah tersebut. Nikah biasanya orang bila imbah nikah ada namanya honeymoon bulan madu mbah kawin itu kan rame honeymoon rame orang imbah kawin itu kan mesra bener kayak itu nah orang imbah kawin munnya lawas imbah kawin tak kurang pang saikit mesranya kecuali bisa maulah sikon menjadi lebih mesra gitu. Akhirnya pas malam pertama berduaan deh diranjang berduaan ranjang kanakannya apa pas berduaan diranjang Julaibib ingin menikmati surga dunia ternyata apa di luar ada kedengaran jihad ayo kita perang Rasulullah sudah tolak perang ayo kita para sahabat semuanya gini Nabi Muhammad berperang. Julaibib mendengar malah pas Julaibib dijadi acong bapak dahwan yang bini aku yang maaf kada jadi kan malam pertama kita ditunda dulu ulun hendak umpat Nabi berperang kaitukah jebiniannya inggih maafkan ulun bila ulun masih hidup ulun bulik kayak kesini mun ulun kayak kada bulik lagi berarti ulun sudah mati. Malam pertama biniannya bunga benar seorang nang hirang benar dapat nang bungas wani malah paspian demi Nabi Muhammad Jakarta kaulun parai perang guru Yanur kita perang kada jalan
aku berperang na ada aja dulu. Nyata ada kayak itu. Karena cinta kita ini kurang dengan Nabi Muhammad. Akhirnya Julaibib pamit dengan bini Sidin. Bininya pun mengikhlaskan kepergian Julaibib. Perang, pian. Kada pikir panjang, perang karena kecintaan kepada Nabi Muhammad. Perang, tang ting berperang. Selesai, Islam menang. Ketika itu Nabi Muhammad berucap kepada para sahabat, para sahabatku semuanya, adakah di antara kalian yang kurang? Tidak ada ya Rasul. Cek ya Nabi, adakah nang kurang? Tidak ada. Cek lagi ya Nabi. Nabi mudah sangit karena Nabi tahu sahabat tuh ada nang kurang seekong. Julaibib tadi bang ada lagi sahabat kada begaduh apa bercari hirang gitu jurang modelnya tuh kayak itu tak cari aja Nabi. Akhirnya dicari, ya Allah, ditumpukan para musuh-musuh lapah maminan duit. Ternyata ada sahabat nang berjalan tatamo. Wah, jurang. Kan sama pada pakai baju perang toh. Tapi ada pakaian tuh kayak tas singkap kajar sedikit pakaian tuh. Melihat kulitnya pina hirang benar. Ada salah lagi ya sahabat, nyata ini Julaibib dah. Tarik angkat cek bujur juga pahirangnya awak ada lagi nih hirang pada ginto. Ya Allah, ternyata di higa Julaibib ada 7 mayat musuh. Jadi imbah bakalahi 7 ikung membunuh musuh. Julaibib terkena sabitan senjata juga. Syahidlah Julaibib dan disaksikan saat matinya Julaibib itu tadi, bidadari sorga tuh bagacak berabut. Julaibib ampun kok, Julaibib ampun kok, Julaibib ampun kok. Ma bidadari bagacak, hirang aja orangnya. Dirabuti bidadari, kita nih harat-harat moha belum tentu bidadari mencari. Julaibib hirang aja, bidadari merindukan biar dirindukan benar oleh bidadari. Hendaklah kita babiniwan bidadari. Hendak benar loh. Tapi di surga kena kita nih lakian berataan bamado. Berataan bamado. Bini kita kena belasan ribu di surga. Jadi tenang aja pian. Nah artinya di sini kada soal bamado, di surga tara saya. Tenang aja. Di binian jangan takajud, di surga kena bamado. Ya mun hendak ada tapi takajud belajar mulai wahine kayak itu pulang tuh bagaya aja lah jangan dianggap lah tuh bagaya aja lah jangan dianggap udah orang kayak itu. Pokoknya berataan lakian tuh memadu kena di surga. Salah satu penyebab lakian tuh banyak bisi bidadari yaitu dengan cara banyak bersalawat, karena dalam hadis itu disebut orang yang banyak bersalawat banyak bininya di surga. Ya bidadari itu deh bininya. Kalau hendak mengawini bidadari ada maharnya, diantaranya salawat. Ada lagi riwayat lain, mahrul huril ini, maharnya bidadari itu apa leh bahasa Arabnya ya Allah, falakul khubzi wa qabdatut tamar, qabdatut tamri wa falakul khubzi atau kamakal. Maharnya bidadari itu segenggam korma, sepotong roti. Artinya ketujuh bersedekah. Itu mahar bidadari tabian. Apalagi bersedekah gasan acara maulid nih. Jar Sayyidina Abu Bakar Siddiq napa? Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah. Orang yang menginfakkan hartanya untuk acara maulid itu jadi kawanku kita di surga. Jar Abu Bakar Siddiq. Itu maharnya bidadari. Ada lagi mahar bidadari yang lain, apa? Disebutkan dalam kitab Tanqihul Qaul Al-Hasif, Syarah Lubabul Hadis. Itu diantaranya mahar bidadari membuangi kotoran yang ada di masjid atau di musola. Najis, tahi cacak tuh sebiji bidadari dapatnya tahi cacak aja. Nah, makanya yang paling banyak bini itu kaum tuh banyak pada bisi bini. Apa sekali bersihin tahi cacak saraok berapa biji gitu banyak benar bisi bini kaum.
Nah, makanya bini kaum jangan menimburu. Untung di kaum, untung bener sih Den. Tuh tahi cacak lah. Jadi ada nama takon goro-goro aja. Amun tahi cacak aja dapat bidadari, tahi ayam bang. Ayah apa guru aja. Riwayatnya kan anu nang halus kayak tahi cacak aja. Mun tahi ayam bang jar. Jar guru mun tahi ayam sama bidadari juga. Tapi ada beda sedikit sih Den. Anu bidadarinya lama mungkal. Karena tahi ayam tuh ganal bang. Guru aja saya kok. Mun tahi sapi bang. Sawat disilin tahi sapi ada di masjid tambuk sakampungan. Apa kisahnya sapi naik ke masjid? Tapi hiral di masjid benda akal. Bapak benar gitu. Jadi je guru ada bedalil lagi itu tambuk sakampungan. Sawat sapi hiral di masjid bungol benar. Nah, camboh lalu kita camboh pembukuan. Nah, jadi bidadari tadi marabutakan si Julaibib dan itu dilihat oleh Nabi Muhammad. Ya Allah, ya Nabi, untungnya Julaibib. Ternyata Julaibib lebih dirindukan oleh orang langit ketimbang orang bumi. Orang bumi sampai tidak mengenal dengan Julaibib, tapi Julaibib lebih dikenal di atas langit. Kabar berita itu pun sampai kepada bininya. Bininya pun menerima. Kada sawat apa-apa pian. Yang dijual janda kembang tuh itu lah. Janda kembang, mbah nikah lakinya mati. Desawat dia apa-apai. Desawat dia apa-apai. Janda kembang bujur. Jurang janda rasa bujang ya itu tak. Dasar bujang sambatannya aja janda. Mbah akan nikah ya. Menikah nikah di arah nang anu tatah-tatah situ nah biniannya. Menikah di situ. Bah tuntung nikah bulik jalan tol diranjah terak. Lakiannya mati. Jadi anu biniannya janda langsung janda. Janda kembang jadinya lah. Nah, mana gurunya kejadian kisah. Ada dengan kejadiannya gitu. Contoh mana teh? Contoh kejadian kisah aja bang. Nah itu anu jadi janda biniannya itu. Tapi di sini kita bisa mengambil ibrah, mengambil pelajaran. Biniannya cinta benar lawan Nabi Muhammad sehingga tidak menolak saat Nabi ingin mengawinkannya dengan Julaibib. Lakiannya si Julaibib cinta benar lawan Nabi Muhammad sehingga saat malam pertama yang harusnya ia berbulan madu ia tinggalkan demi mengikuti kepada Nabi Muhammad. Ini kisah orang cinta benar lawan Nabi Muhammad. Nah kita bisa menimbang-nimbang toh di mana posisi diri kita saat ini. Kalau toh ternyata kita lebih nyaman mengeluarkan duit untuk yang lain ketimbang untuk Nabi Muhammad, berarti jelas cinta kita ini surut. Sudah urusan menyawer artis ya Allah nomor 1. Bila sudah menyumbang untuk agama, berhitung benar. Nah berarti apa? Cinta kita ini surut kepada Nabi Muhammad. Surut benar. Nah makanya melewati momentum perayaan Maulid ini memupuk rasa cinta itu nah. Jadi makin hari kita nih makin banyak acara, makin banyak mendengar kisah Nabi, makin banyak mendengar kisah sahabat Nabi, harapan besar cinta itu makin beganal kepada Nabi Muhammad. Itu harapan besar yang paling utama. Nah itu aja gitu, nanti sampaikan lah. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Sadang belum setengah 11 sampehan sadang supaya ulun kawa istirahat juga ya lah. Ulun besok jam 6.35 terbang ke Balikpapan. Jadi kada kawa lakas bener pesawatnya. Ada lagi bang pesawat lain, aku jangan bisi pesawat sauran. Masalahnya kan ada bang. Ibarat ada aja bisi mengeluarkan minyaknya. Nah itu tak. Jahikan sini lah nanti sampaikan ulun minta rela. Kalau ada salah ada khilaf, mudah-mudahan semuanya panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkah, selamat dunia, selamat akhirat. Dan Nabi memberikan perhatian khusus kepada kita. Mudah-mudahan dari dunia sampai akhirat kita dapat syafaatnya beliau. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.